Di ko na nakita, pumutok na pala. Sayang ang pera ko, pinambili ng lobo. Kung pagkain sana, nabusog pa ako. Yehey! Yehey! Oh. Sabi mo, fish! Fish! Dog! Cat! Sabi mo, cat! Tawag mo daw yung dog. Tawag mo daw yung dog. Tawag mo daw si Lolo. Sabi mo, airplane! Sabi mo, lolo! Sabi mo, lolo. Lolo. Ay, si lolo. Lolo. Sabi mo, lolo. Lolo. Papa. Mama. Daddy. Sabi mo, daddy. Sabi si daddy. Happy feet daw. Happy Happy feet. feet. Ay. Bad